الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-fattahil alim, alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wa ta'lim, wa ja'alal ilma sababan najati wal fauzi bizulfa indal malikil azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu hadan ila siratal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi al-faizin min suhbatihi wa ittiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum fid daraini amin. Al-ainiyatul lati laha launun wa rihun wa ta'mun, fala budda min izalati launiha wa rihiha wa ta'miha. Wal hukmiyatu allati la launa wa la riha wa la ta'ma, yakfika jaryul ma'i 'alaiha. Faslun, aqallul haidi yaumun wa lailatun, wa ghalibuhu sittun aw sab'un, wa aktsaruhu 15 yauman bilayaliha. Terakhir semalam bahas tentang najis itu dari apa ya, sisi kelihatan atau kadanya. Nah, itu istilahnya ainiyah dan hukmiyah. Ainiyah itu kelihatan, hukmiyah kada kelihatan. Yang dimaksud kelihatan itu semalam itu adalah warnanya kelihatan, lalu baunya kelihatan, baunya kaciuman, rasanya katahuan. Adapun hukmiyah berarti yang tiga ini kadada. Warnanya kadada, dilihati pakai mata warnanya kadada lagi, baunya kada kaciuman lagi, rasanya kadada lagi. Tapi najisnya ini memang belum dihilangkan. Nah, itu hukmiyah. Dan hukmiyah ini membersihkannya lebih gampang dibandingkan ainiyah. Kalau ainiyah itu barangnya dibuang dulu, najisnya tuh nah dibuangi, hanyar dibasuh. Adapun hukmiyah ini cukup sailanuhu alal mutanajjisi biha walau marratan wahidatan min ghairi fi'lin kal matari. Adapun najis hukmiyah ini adalah cara menghilangkannya cukup dialirkan banyu sekali sudah tuntung. Itu. Walau marratan wahidatan, walaupun sekali aja, min ghairi fi'lin kal matar. Kaya kehujanan. Misalnya selawar bakas kena kamih, karena kena matahari lalu kamihnya sudah karing, warna kadada, bau kadada, rasanya kadada, tapi memang belum dibasuh. Nah, cara membasuhnya adalah cukup selawar tadi dialiri banyu, tuntung dah itu. Atau tanpa campur tangan manusia, misalnya selawarnya bedandai, kena hujan, kena hujan basahnya, itu ya jua cukup dah kena hujan. Nah, qala al-Hisni fi Syarhil Ghayah, jar Imam Hisni dalam kitab Syarh Ghayah, ini yang semalam terakhir ditakunakan, ini bunyi teksnya nah. I'lam annahu la yushtaratu fi ghaslin najasati al-qasdu. Ketahuilah bahwasanya membasuh najis ini kada perlu niat. Walaupun najis ini bagian daripada pembahasan toharoh, bersuci. Ada bersuci dari hadas kecil, ngarannya bewudu atau tayamum. Ada bersuci dari hadas besar, mandi wajib. Adapun membasuh najis, ini kan bagian daripada toharoh. Membasuh najis ini hal yang harus dilakukan jua sebelum sembahyang. Tapi walaupun ini bagian daripada toharoh, kaya bewudu wajib ada niat, Mandi wajib ada niatnya jua, tapi membasuh najis tidak perlu al-qasdu, niat tadi. Jadi basuh-basuh ja. Ibaratnya asal najisnya hilang, nah selesai dah. Asal banyunya pas, suci mensucikan, basuh najis, nah dah ini selesai. Kada perlu niat-niat apa-apa, kada usah. Kama law sabbal ma'u ala saubin wa lam yaqsid fa innahu yathur. Wa kadza law asabahu matarun aw sailun. Ada baju benajis, baju bakas kamih. Inya siram pakai banyu, tuntung, itu suci, atau bajunya kena hujan, ya jua, atau bajunya kena banjir atau di sungai, bajunya kena najis, diculup ke sungai, angkat, nah habis dah, dah. Atau tegugur, tu kan kadada faktor manusianya, tegugur. Kawa aja lah itu, kawa. Beda lawan wudu. Wudu itu harus berniat. Kita misalnya duduk, ada orang duduk, lalu ada orang menyiburakan muhanya, menyiburakan tangan urang, manu kepala, manu batis. Tapi yang disibur ini kada berniat berwudu, maka belum dihitung berwudu. Mandi wajib sama lah, mandi wajib sama. Misalnya ada orang mandi, mandi biasa aja, kada berniat mandi wajib, sah lah mandi wajibnya? Belum sah. Kenapa? Karena belum berniat. Tuh. Jadi khusus membasuh najis ini kada perlu niat dan kada perlu manusia nang menggawi. Mesin cuci, mesin cuci. Pakai mesin cuci aja. Ada bekas kamih, dirandam di mesin cuci. Mbah tu terakhir dibilas. Amun kada, ya pasti dibilas pang. Bilas pakai air suci mensucikan. Dah ai dah hilang seberataannya najisnya, sudah suci lah, suci. Walaupun yang menghilangkan najisnya mesin, lain manusia, iya jua. Wadda'a ba'duhum al-ijma'a ala dzalik. Bahkan saking apa ya, mungkin banyak ulama nang memadahakan membasuh najis kada perlu niat, ini dianggap sebagai ijma. Ijma itu kesepakatan berataan ulama bahwa membasuh najis kada perlu niat. Lakin, nah, ini pasti ada tarus, ada sebagian ulama, lakin Ibnu Suraij wal Qaffal, tapi Imam Ibnu Suraij lawan Al-Qaffal min ashabina, maksudnya ashabina nih dari ulama Syafi'iyah. Isytarata an-niyata. Sidin berdua ini mensyaratkan niat fi ghaslin najasati, dalam membasuh najis, kal hadas, kaya hadas. Tapi sidin berdua, mayoritas ulama memadahakan kada perlu berniat. Nah, amun dalam fikih itu rancak model kaya ini. Ini jumhur ulama, mayoritas ulama, kayaknya mungkin ada seikung berdua nang pina lain, biasa aja kaya itu. Berarti nang pina lain ini sesat lah? Ya kada jua, biasa aja kaya itu. Karena memang beda cara melihat dalil. Kaya itu banar ai. Yang dipakai kita yang mana? Yang jumhur lah itu. Yang ini yang kebanyakan ulama kada perlu berniat. Artinya, karena ini kada perlu niat, kada perlu niat. Misalnya baju tu benajis, pian antar ke laundry, yang laundrynya tu lain urang Islam, dibersihakannya najis, memang dasar pakai banyu mensucikan jua kaya itu. Bersih, sah lah itu, sah, kawa. Walaupun kada Islam urangnya. Kenapa jar? Karena kada perlu niat membasuh najis nih. Hujan, karena kehujanan itu faktor alam, karena di sungai, gugur ke sungai, iya jua. Ini kada ada hubungannya lawan niat. Itu tatimmah. Lau tanajjasa ma'i'un ta'adzdzara tathiruhu Li'annahu sallallahu alaihi wasallam su'ila anil fa'rah tamutu fis samn. Faqala in kana jamidan fa alquha wa ma haulaha wa in kana ma'ian fala taqrabu. Nah, ini agak rumit pang lah. Jadi bilanya banyu, nah, keguguran najis semalam kan rumusannya bila banyunya dalam mazhab Syafi'i kurang dari dua kulah keguguran najis, banyunya langsung jadi mutanajis. Banyunya kurang dua kulah, seember, keguguran najis langsung jadi mutanajis. Dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Maliki kada, bilanya berubah hanyar jadi mutanajis. Udah. Lalu pang jar ember-ember di SPBU itu pasti kada sampai dua kulah. Iya, najis lah. Selama kadada kelihatan najisnya, maka al aslu at-taharah. Pada dasarnya banyu itu asalnya tuh nah suci. Selama kada kelihatan najisnya, maka banyunya suci walaupun kurang dari dua kulah. Itu rumus mazhab Syafi'i. Nah, tapi bilanya ada benda cair selain banyu, minyak kah, sirup kah, ini apa ngarannya nih, benda cair selain banyu lah. Nabi pernah ditakuni tentang tikus yang mati di minyak, minyak samin nih, minyak samin lah. Ini kan bangkai, tikus ini kan bangkai. In kana jamidan fa alquhu wa ma haulaha. Ujar Nabi, kalau minyaknya tadi sudah karas, mentega tuh kan karas, ada tikus mati. Kalaunya tikusnya di situ, pokoknya najisnya di situ, itu fa alquha wa ma haulaha. Buangi yang di sekitarnya tuh ja. Buangi yang di sekitarnya aja. Ini minyak saminnya mungkin bakaras lah dalam hadis nih. Minyaknya tuh bakaras. Yang dibuangi najisnya lawan sekitarnya aja, buangi, dah ini suci. Tapi wa in kana ma'ian, kalau benda cair, misalnya minyak tadi, fala taqrabuh, jangan dekati, artinya najis. Jadi misalnya ada minyak, kenapa minyak harus ditutupi ini? Karena minyak itu bilanya kejatuhan najis, cair minyaknya nih, itu jadi najis, mutanajis. Nah, itu ngalih banar. Dahulu kami waktu di pondok tuh membahas bab ini, ini ngalih banar nih. Kenapa gerang? Karena rinjing gasan memasak wadah kami itu ganal. Jadi potensi kena najis tuh tinggi, ngalih banar kaytu nah. Cuma apa ngarannya nih, rumusnya, selama kadada kelihatan najis, maka itu jadi suci. Yakin kita kada najis. Pina hirang-hirang tuh jar. Harus yakin dulu bilanya najis, nah hanyar tuh najis, amunnya kada, kada. Nah, termasuk ini rancak urang kada tahu jua. Hintalu entah ayam atau itik. Nah, bila hintalunya masih betahi dijarang, maka dibasuh dahulu. Dibasuh. Dibasuh, hanyar dibuat. Amun disanga pang, sama basuh jua. Kenapa gerang jar? Karena pas membuka hintalu tadi, kalau pina pas tak memacah yang hintalunya tuh karena tahinya di kerongkongan, nah itu bener ai. Bah, dibasuh dulu lah, ini basuh. Bilanya yang betahi diandak dalam kulkas, kada dibasuh, kada apa-apa lah, ya kada apa-apa. Kada kemana-mana jua inya. Bilanya handak dimakan, hanyar dibasuh. Nah, itu yang hintalu tadi. Bilanya yang masih betahi langsung dibuati seberataan. Nah, itu yang jadi najis. Nah, lalu ai li'annahu najasah wala yahillul intifa bidzalikal ma'i kasairin najasat ar-rutbah. Jadi kada kawa dipakai lagi minyak yang tadi ada najisnya, ada bangkainya. Nah, di sini ada tulisan lah. Wa yajuzu saqyud dawabi al-ma al-mutanajjis. Jadi boleh meminumi binatang pakai banyu mutanajis. Jadi misalnya lah, apakah banyu mutanajis itu kada kawa dipakai lagi? Masih kawa. Gasan menyiram tanaman, gasan meminumi binatang, itu boleh aja. Jadi misalnya ayam, ayam ini minum banyu, banyunya tuh di dalamnya ada tahi ayam jua. Kada apa-apa lah ya ayamnya, kada apa-apa. Berarti kita najis lah makan ayam? Ya kada. Karena itu sudah apa ngarannya nih? Ayam ini kada apa-apa makan najis, minum najisnya kada apa-apa jua. Tapi kita jangan makan daging ayam lain, itu sudah kada apa-apa lah itu. Anu, kucing diminumi banyu atau ada ember, di dalam ember nih ada tahi tikusnya, lalu kucing meminum, kada apa-apa lah, ya kada apa-apa. Nya kucingnya kada sembahyang jua, kada apa-apa itu. Nah, termasuk yang ini, wa mislul ma al mutanajjis at-ta'amul mutanajjis fayajuzu it'amuhu lid-dawabi. Termasuk air mutanajis tadi adalah makanan. Mi, misalnya mi, hanyar merandam mi, gugur tahi cacak, boleh lah dimakan? Kada boleh. Tapi bilanya dijurungi ke kucing, hakun nya memakan, kada apa-apa. Yang menajis tadi ayam kah? Nah, kada apa-apa. Jadi entah banyu atau makanan yang mutanajis itu masih kawa disurung ke binatang, kada apa-apa kaytu. Tapi binatangnya dimakan, kada apa-apa jua. Kada ada masalah. Wa idza tanajjasat al-ardu bi baulin aw khamar masalan wa tasharrabat ma fiha kafahu sobbu ma'in ya'ummuha walau marratan. Ini mungkin di Arab lah, di wadah kita kayaknya kada terlalu apa nih, kada terlalu penting pang. Jadi di masa Nabi itu kan masjid Nabi itu pakai tanah lantainya. Rasanya di daerah mana ya? Daerah Jawa kah, daerah mana tuh lantai rumahnya tuh pasir. Di Jawa tuh masih ada jua lantai rumah tuh tanah, masih ada kaytu. Nah, ini bilanya yang tanah-tanah ini nah, bilanya ada yang bakamih di situ atau ada najis, nyata kamih pang. Kayapa membersihkannya? Dikubui banyu. Tuntung, dah dah. Ini beda misalnya kaya kita di keramik. Kalau di keramik ini kan najisnya buangi dulu. Kada yang ini misalnya lantai, banyu kamih, bur disimbur, tahambur najisnya. Tapi najisnya dibuangi dulu. Kecuali anunya ini miring, lantainya miring, salajur aja tuh mangubui. Bilanya kada, datar aja, najisnya dibuangi, dilap, hanyar disimbur. Tapi kalau nya lantainya tanah tadi, itu langsung disimbur, tuntung. Nah, karena kejadian waktu di zaman Nabi, ada urang Arab Baduy. Jadi zaman Nabi itu kayaknya wahini masih ada pang. Ada dua tipe orang Arab. Dalam hadis itu A'rabi. Jadi ada Arabi, ada A'rabi. Apa bedanya? Kalau A'rabi ini adalah orang-orang Arab yang tinggal di perkotaan, sudah memiliki peradaban, sudah memiliki sistem masyarakat. Ketua kabilah, ini yang melayani, nah itu. Tapi bilanya A'rabi, Arab Baduy, ini adalah masyarakat yang tinggal nomaden, pindah-pindah, tergantung sumber air. Jadi misalnya lah di bulan Juli bediam di sini karena di sini ada sumber banyu, sumber air. Di kemahnya di situ, binatang ternaknya di situ jua, sekeluargaan di situ. Karena bila aja banyunya habis, pindah pulang ke sini. Nah, itu Arabi. Jadi Arabi ini karena inya hidup di padang pasir, bahasanya tuh kada tahu dibasa. Kada tahu dibasa. Nah, jadi Arabi ini pas di masjid bakamihnya. Di masjid bakamih. Kakanakan kah kada, ini dasar tuha bakamih. Sahabat nang lain kan sarik. Bakamih di masjid. Jar Nabi jangan, kada usah diapa-apai, tuntungakan nya bakamih. Imbah sudah tuntung, Nabi kubui kamihnya, nah suci. Ini yang lantainya tanah, wadah kita kada pang. Nah, cuma kalau nya di Hadramaut itu masih ada bangunan yang pakai tanah. Kalau yang kaya ini mun ada najis tinggal simbur ja, nah habis deh kisahnya. Jadi tergantung situasi dan kondisi. Dan kalau kita lihat di pembahasan sebelumnya, rumus najis ini kan semampunya. Misalnya ada baju kana najis, disikat behimat sudah, kada hilang-hilang jua lagi. Kaya apa dibuang kah bajunya? Kada usah, seapa kamu bersihi, nah dah, dah. Sudah behimat dah. Nah lagi, nah itu uzur, itu ngarannya uzur. Nah lah bahasanya semalam, illa ma asura zawaluhu min launin aw rihin fala tajibu izalatuhu. Kecuali yang sulit untuk menghilangkannya, baik warna ataupun bau, fala tajibu izalatuhu. Kada wajib membersihkannya. Bal yathuru mahalluhu haqiqatan, tapi itu suci. Catatannya apa? Bila ngalih banar, kada kawa sudah. Kada kawa, apalagi sudah pakai zat kimia macam-macam supaya menghilangkan ini jar anu warnanya. Kada kawa lagi, kada sampai itu. Jadinya kada kawa, nah, dah, dah. Kada mau ngalih-ngalih. Kecuali yang memang sudah kada wajar. Nah, jadi rumusnya bilanya sesuatu itu sudah kada wajar lagi, masuknya itu sudah ranah rukhsah. Ranah rukhsah. Ngarannya rukhsah ini kan sesuai situasi dan kondisi. Salah satunya misalnya kaya bebinian yang pendarahan. Kadang kan yang hamil tuh bisa pendarahan, nang beranak bisa pendarahan. Ada jua yang karena penyakit. Kadang itu disambat dalam fikih ini istihadah, keluar darah yang kada bepagatan. Karena kan ini kan habisnya habis bab haid nih. Haid ini kan normalnya antara seminggu lah. Bilanya paling cepat sehari semalam. Nah, paling banyak 15 hari. Kalau lebih 15 hari itu ngarannya darah istihadah. Istihadah ini darahnya darah sudah kada normal. Kan kalaunya keluar darah tarus, kada kawa sembahyang. Apakah keluar darah tarus itu maulah libur sembahyang? Kada. Tetapi apa? Tetapi cara membersihkannya lawan cara sembahyangnya itu yang dapat rukhsah. Itu yang dapat rukhsah. Faslun, aqallul haidi yaumun wa lailatun. Fasal tentang haid. Aqallul haidi, paling sedikit masa haid itu adalah yaumun wa lailatun, ay qadruhuma muttasilan, yaitu sambung. Wa huwa 24 sa'atan falikuliyah, falakiyah, 24 jam sehari semalam. Fa in naqasa ad-damu an hadzal miqdari falaisa bihaidin bal huwa damu fasadin. Kalau keluar darahnya kada sampai 24 jam, maka ini belum terhitung darah haid, tapi darah penyakit. Nah, kenapa jar? Karena keluar darah bebinian ini, haid atau kada, itu juga mempengaruhi wajib sembahyang kah atau kada. Bilanya itu darah haid, berarti kada boleh sembahyang. Kada boleh. Tapi bilanya itu darah penyakit, wajib sembahyang. Nah, di situ anu pentingnya tahu kayak ini. Kami kan di KUA itu rancak wawancara dulu sebelum, apa ngarannya nih, sebelum acara resminya ada penasehatan nikah. Nah, sebelum itu wawancara dulu. Kada sedikit, nah, kada sedikit nang calon lakinya ditakuni, nipas apa? Kada tahunya. Nipas kada tahu. Tapi itu ujar lain urusan lakian, bujur lain urusan lakian. Tapi bila inya kada tahu, kaina kaya apa lawan bini? Dikira sudah boleh kah dia? Kada kawa. Karena ini adalah apa ngarannya nih, ke laki jua tuh. Bebinian haid boleh lah hubungan badan? Kada boleh. Bebinian yang apa, istihadah tadi bolehlah hubungan badan. Nah, lain pulang kisahnya. Ini berarti bukan terkait boleh atau kadanya, tapi secara medis berbahaya kah atau kada. Nah, itu. Karena haid ini adalah masalah kesehatan, maka medis yang bisa menentukan. Kaya orang sudah keguguran, keguguran, imbahnya itu kan keluar darah. Nah, ini harus tahu apakah ini darah nipas atau masih darah haid. Bilanya itu darah nipas, darah nipas berarti bilanya tuntung, ampih dah. Tapi bilanya haid, nah, karena kan nipas itu paling lawas, paling lawas 60 hari. Paling lawas. Amunnya haid 15 hari. Bilanya orang kada tahu beda darah nipas darah haid, misalnya lewat 20 hari dah. Kalaunya melihat itu darah haid, lewat harinya dianggap darah penyakit, padahal masih darah nipas. Nah, paling kada yang itu tahu kan. Wa ghalibuhu sittun aw sab'un minal ayyam bilayaliha. Wa in lam tattasil ad-dima, lakin balagha majmu'uha qadra yaumin wa lailatin. Nah, rata-rata tuh semingguan, dan ini tergantung urangnya. Tergantung urangnya. Ada yang biasa 4 hari, ada yang biasa 5 hari, ada yang biasa 8 hari. Kenapa jar ulama jadi sampai ke sini meneliti? Karena ini mempengaruhi masalah sembahyang. Bebinian nih. Jadi misalnya ini kan maantara nih bagi pemirsa. Jadi misalnya ada bebinian haid jam seini, jam seini haid. Tapi sudah sembahyang maghrib. Nah, tapi sudah sembahyang maghrib, ya lo. Kaina tuntung haid, sembahyang isya itu dibayari. Kenapa? Karena sembahyang isya itu paketan menjamaknya lawan sembahyang maghrib. Misalnya lagi lah, jam 5 sore tuntung haid. Itu kan jam asar. Sebujurannya mengganti sembahyangnya itu lain sembahyang asar aja, lawan zuhur. Karena apa? Karena itu bagian paket jamak. Tapi kada ke subuh jua, kejauhan. Itu mengambil yang sebelumnya, berpasangan lah itu. Bilanya anu pang jar, misalnya masuk jam asar, sakalinya kada sembahyang asar, jam setengah 5, jam 5 haid, kaya apa itu? Ya jelas sembahyang asar dah, jelas dah sembahyang asar. Karena apa? Karena belum sembahyang asar. Nah, itu. Jadi kada menghalang, jadi itu hutang, itu hutang. Nah, wa yajuzu wat'ul mustahadati ghairul mutahayyirati walau ma'a nuzulid dam. Secara hukum fikih boleh hubungan badan dengan perempuan yang istihadah, darah penyakit tadi, secara hukum fikih. Tapi mun dilihat kesehatan, maksudnya ini, amun karena itu kan lain darah, lain haid, boleh jua hubungan badan. Tapi dilihati lagi dari sisi kesehatan, bolehkah atau kada, bahayakah atau kada. Nah, itu bilanya bahaya, ya berarti kada usah. Aqallu tuhri bainal haidhataini 15 yauman. Paling sedikit masa dua kali suci ini adalah 15 hari. Wa ghalibuhu 24 yauman, 24 hari, au 23, atau 23 hari, wala hadda li aktsari, dan tidak ada batas paling banyak. Aqallun nifasi majjatun, paling sedikit masa nifas adalah majjatun. Majjatun ini duf'atun minad dam, buang sekali, dah tuntung. Beranak, muek, langsung keluar darah nifas, bah tu kadada lagi. Nah, itu langsung tuntung. Wa ghalibuhu, biasanya 40 hari, wa aktsaruhu, paling banyak sittuna yauman, 60 hari. 60 hari. Nah, haid ini juga, apa ngarannya nih, menjadi tolak ukur untuk masa iddah. Karena di bab nikah tuh ada tentang tolak di masa haid boleh atau kada dan masa iddahnya. Di Al-Quran itu masa iddah itu salasatu quru. Ulama tuh beda pendapat tentang makna quru. Ada memaknai haid, ada memaknai suci. Dan ini ada bedanya kaytu. Sekali suci atau sekali haid. Nah, jadi haid ini apa yo? Bab utama gasan bebinian. Penting banar karena tiap bulan inya pasti dapat, itu satu. Lalu yang kedua, haid ini adalah salah satu yang harus diperhatikan sebelum beribadah. Apalagi kalau masalah kontemporer kan, bolehlah memakai obat haid supaya kawa umroh. Bolehlah memakai obat haid, penahan darah haid, supaya kawa puasa. Nah, itu. Yang puasa dulu lah. Ini pas Isya nah, terakhir. Yang puasa dulu.